Oga, una good evening o, good morning o. My name na Person Great. My name na Alaba Lawani. Na how we wan take get Nigeria wey go work for all of us, na all of us dey fight for. Igarra na my community, Akoko Edo na my local government. Nigeria na we country together. So if we dey see wetin no good, we go talk about am. When we do Secretariat Road, by the grace of God, when Edo State government do that Secretariat Road, I work for that Secretariat Road. And I know wetin I do there because na my community. If dem say make I open reach here, I go open everything because I tell the white man korokoro say this one na my community. Wetin I fit do wey go help my community, I go do am. Today, that road, e better pass the whole road wey dey Akoko Edo. If dem wan count good road for Edo State, that local government road join am. Oga, make una see road wey dem dey do. Wa be see camera no be. Dem dey ever do road wey be say the drainage go stop at dead end. Nothing dey. This granite, the drainage wey you dey see so, concrete, rod no dey. I no know where dem go carry plaster dey plaster wall. Rod no dey, nothing dey. See the ground. Dem do am come reach dead end. Nothing dey. Carry the video dey come, make you show me this thing. Waka dey come. Wa be kere kora me. Wa be, wa be, wa be. Wa be, wa be, wa be. Waka come, follow me come. Make dem carry my matter go. You go do road. If dem wan do road, after you pour rat slag, you go pour stone. See road o. See my hand. Na the road wey dem do be this. See the road. Na me. See. Na my bare hand be this. See am. You dey see am? If motor waka for this thing now, the very day e go remove am. You dey see am? Na my hand I take dey open am so. Na our community be this. Which kind rubbish be this one? I know say dem go say, "The one wey our people do, wey our people do senator, wetin dey, e no do." But that rubbish wey dem dey always talk say, "Our bread is better than none," na im kill Nigeria come reach today so. If you wan do something, do am well. You no put stone base, you no put anything. At least na somebody award this contract. You should look at the contractor that is doing this job. You no go do anything. Then you go say, "Dem don do am. At all, at all, na im bad." Na the at all, at all, na im put us for where we dey so. Technical road, see am, which day dem do this road? Na the road don scatter finish so. Carry road, carry motor, pass here, go down. Na the road scatter so. This one now come even worse. Dem dey do drainage. How can you do a thing like this? You do drainage, you go end up for there. Carry this thing come. Na ordinary hand I take pass asphalt wey dem say dem do. This thing dey provoke me. And one bastard dey tell me say, I talk about road, say dem put rat, dem put dust, dem never do am. Yes, I said they've not done it. That they don dey do am now, I never talk about am. They don dey do am, na im be this now. Na wetin you say make I dey praise people put? I am not a praise singer. I will not sing the praise of anybody. How can you be doing this? You are not putting any rod in a drainage, and you are doing a drainage, the drainage dey stop for somewhere wey be say e no get freedom, e no dey flow go. You say you dey do road. What's the meaning of all this rubbish? See road. Drainage no dey anywhere. See am, see am. Me, I dey spoil am. See am. Dem dey do this kind thing. Where dem don do this kind thing before? Where dem don do this kind thing before? If you don't want to do, you don't do. We know that you did not do anything. See am now. See am. See am. Na im be this. See, I swear to God, if anybody, make una no worry. God dey see all of us o for this country wey we dey so. Everybody wey get hand for this evil wey dey happen for this country, tomorrow dem go say na Buhari. Tomorrow everybody go dey point finger at Buhari. Nothing, small opportunity wey we go get to represent our people well. No, my own community, God forbid bad thing. God forbid bad thing. See rubbish wey dey happen everywhere. People don dey comot. See rubbish wey dey happen. They say make me, I dey pray. Say make me, I dey pray for person wey dey do road. Pray for wetin? Pray for which rubbish? Rubbish. Pray for which rubbish? Why you go dey do this thing? No, if you tell me the road one, where the water go dey flow go? Where una wan make the water dey flow go? Where the water wey be dey clear for here? Where the water be dey clear for here? I no get problem with you. Na the bastard wey dey thief, the one wey dey do this nonsense, na I get issue with. Na the bastard I get issue with. Dem go give dem money make dem do something. Their papa go chop. Dem go dey do rubbish. God go punish all of una. Ogun go kill una. This road dem go kill all of una. See road, na my ordinary hand. Ordinary hand. Ordinary hand na I take dey open am so. Ordinary hand. See road wey dem do. See road. See road wey dem do. Ogun go kill that person. Ogun go kill the person. God go punish all of una wey dey represent us, wey no dey do well. God go kill all of una because the money dey come, una dey chop am. As many of una wey dey do this thing, Ogun go kill una. You no put anything. See rubbish, see rubbish, see nonsense. If I put that for this road now, na so all go open. All the road go open. You say make I dey happy with the person. God go punish anybody wey dey do so. Anybody wey dey represent us, wey no dey represent well, God go kill am. Me, I no dey fear o. E no get who no go die. If I die today now, I don die so. I no dey fear anything. I no dey fear anything. If I die today, I don die, but everybody go die last time. Na road be this. Na road be this one. How you go dey do this thing? You no put road. You no put road, you dey cover am. You no put road, you dey cover am. E make any sense to human being? If better rain come, e no go wash am.